Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mudayamba mwakumanapo ndi namondwe mmoyo mwanu. Mukukumana ndi namondwe mmoyo mwanu. Mudathana naye bwanji. Yesu lero akutitsimikizira kuti palibe mphamvu imene ingagonjetse iye. Palibe chapasi pano, palibe cholengedwa chilichonse chimene chingapambane Utatu Woyera. Iye ndogonjetsa namondwe wathu. Lero abale ndi alongo Loweruka pa 28 January chaka cha 2023 tikukondwereranso tikulemekezanso moyo wa Thomas wa kwa Aquino Oyera. Thomas ndi zophunzitsa zake anathandizira maphunziro auzimu komanso akaganizidwe kakuya kuti apite patsogolo. Mwachitsanzo anathandizira kuti anthu timvetse kuti Mulungu alipo muzophunzitsa ndi zolembalemba zake kuti timazindikira bwanji kuti Mulungu alipo. Ndipo amatero kuti poona chilengedwe, poona luso, poona oda, poona mmene zinthu zidayalidwira tingazindikire kuti Mulungu alipo. Adazifotokoza mwa luso kuti zitithandize kuzindikira, kuchepetsa kukayika kumene anthu ena anali nako kuti di Mulungu alipo. Tikang'ananso moyo wa Thomas Oyera amatithandiza kuti timvetse komanso tizikonda kupembedza sakramenti la Eucharistia. Nchifukwa yake tikatenga buku la nyimbo ndi mapemphero muli nyimbo yake imene inatanthauziridwa mchichewa. Buku la nyimbo ndi mapemphero nyimbo namba 84 ndi kupembedzani Mulungu wanga adorote, limene lijandiruso ndi mphamvu ya Thomas wa kwa Aquino. Tapempherera anthu onse amene anasankhula dzina la Thomas kuti Mulungu azatsogolera, Mulungu azikhala nawo. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Aheberi mutu wa 11 ndi 1 kulekeza 2 kudzawerenganso 8 kulekeza 19. Ndipo salimo yathu tsiku la lero tikuitenga mu uthenga wabwino wa Luka mutu wa 1 ndi 69 kulekeza 75. Atamandike Ambuye Mulungu wa Israeli chifukwa adadzayendera anthu ake kudzawawombola. Chauta amatiyendera, chauta amatipulumutsa, chauta amatithandiza. Mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Marko Oyera mutu wa 4 ndi 35 kulekeza 40. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Marko Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 4 ndi 35 kulekeza 40. Pa tsiku lomwero dzuwa litalowa Yesu adauza ophunzira ake kuti tiyeni tioloke tipite kutsidya. Tsono iwo adasiya khamu la anthu lija natenga Yesu mchombo momwe analimo. Padalinso zombo zina zotsagana naye. Tsono padauka namondo woopsa, mafunde ankalowa mchombomo, kotero kuti chidayamba kudzadza ndi madzi. Nthawi yomweyo Yesu anali mtulo mchombo kumbuyo atatsamira mtsamiro. Pamenepo ophunzira aja adamdzutsa adati, aphunzitsi, kodi simukusamalako kuti tikumira? Yesu atadzuka ndipo adadzudzula mphepoyo nayilamula nyanja ija kuti tonthola khala bata. Mphepo ija idalekadi. Kenaka padagwa bata lalikulu. Apo Yesu adawafunsa kuti bwanji mukuchita mantha? Kani mulibe chikhulupiriro inu? Koma iwo adagwidwa ndi mantha kwambiri nkumafunsana kuti kodi iyeyu ndi munthu otani kuti ngakhale mphepo ndi nyanja zikumumvera. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Kodi iyeyu ndi munthu otani kuti ngakhale nyanja ndi mphepo zikumumvera? Ododomawo nkukhala ophunzira Ambuye Yesu. Tikuyeneranso inu ndine tizidodoma koma mwachikhulupiriro momwemo. Yesu ndi munthu otani? Ameneyo ndi munthu otani? Oti tikadwala amatichiritsa, oti pamene tilibe mtendere amatipatsa mtendere, pamavuto amatithandiza. Ameneyo ndi munthu otani? Tsiku lina Yesu atagwiragwira ntchito ndi ophunzira ake akuwauza kuti tiyeni tiolokere mbali ina ya nyanja. We should go to the other side. We should cross over to the other side. Sikuti amathawa anthu ajayi, koma for effective ministry umenera kuti upange balance pakati pa private life komanso public life.
kuti ntchito tigwire bwino oko mmakomo mwathumo sitimangokhalira kuganyu ku bizinesi ayi. Tikagwiragwira bizinesi tikachitachita ntchito zathu timabwerera m'manyumba to concentrate on the private life. Komatu ku moyo wathu wauzimu sitingangoyimira kuti tagwiragwira ntchito ayi. Ntchito inde ndi ya Mulungu, ntchito amatitsogolera ndi Mulungu Mzimu Woyera, mphamvu amatipatsa ndi Mulungu, koma tikuyenera tizidzipanga rejuvenate. N'chifukwa chake timapemphedwa osangoti ansembe ayi, osangoti asisteri ayi, koma tosefe tikagwiragwira ntchito ngakhale tikapemphera tizikhalanso ndi nthawi yokapemphera ndi kupumula. We should cross to the other side. N'chifukwa chake tikang'ana mu mpingo wathu alimo malo ambirimbiri opangira cross over to the other side of life. Nde tili ndi kunyungwe kuja kumene anthu amakapangirako ma retreat. Tili ndi malo ngati ku Camel kokapangirako ma retreat. Tili ndi malo ambirimbiri amene titha kupita Nsamba, Bethany, kupita ngati ntibanja kanda anzanu ka munthu panokha nkukanena kuti ndifuna ndipemphere komanso ndifuna ndipumule. Kumene kuti ndiye kupita to the other side of the sea. Ino ndine ndikangati tinakhala ndi nthawi yopumula nkumamvetsera mawu a Mulungu komanso nthawi yocheza ndi Mulungu mwapaderadera. Pamene anali kuwoloka chonchija Ambuye sakunena kuti tiyeni tipite kutsidya lina, sakunena kuti tiyeni tipite pa nyanja tikafe, sakunena kuti tiyeni tipite pa nyanja tikazunzike, sakunena kuti tiyeni tipite pa nyanja mukaone zododometsa ayi, tiyeni tipite the other side of the river. Ndi mmene Mulungu anatilengera, anatikodola kuti tibwerere kwa Iye, anatitumiza dziko lapansi pano ndipo tidzabwerera kwa Iye. Koma along the way as we cross to the other side of life pamakhala zitopotopo zosiyanasiyana. Nthawi zina mafunde amayamba, nthawi zina timayamba kuopsezedwa. Ino ndine nthawi imeneyo ikafika timapanga bwanji? Ophunzira aja ayiwala zonse zimene Ambuye Yesu wapangira kale, zoti achiritsa anthu osamva, anthu osaona, athamangitsa mizimu yoyipa, ina ijena kalowa munkhumba, zonse zija anali akuona koma ayiwala kale because of mafunde amene akumana nawo. Ndi mmene inu ndine timapangira nthawi zina. Timayiwala zabwino zimene Mulungu atichitira, timayiwala chifundo cha Mulungu chimene adationetsa kale, timayiwala zazikulu zimene Mulungu apanga kale achieve m'moyo mwathu. Chifukwa cha mavuto ochepa timataya mtima, timadzikayikira, timaona ngati Mulungu wasiya kuyenda nafe. Ambuye Yesu sananene kuti tiyeni pa nyanja tikafe, ananena kuti tiyeni tipite the other side. Inu ndine adatiuzanso tiyeni tiwoloke tipite kutsidya, muja timayimbira nyimbo yathu. Inda Ambuye bwerani mulowe nyumba yangayi, inde mulowe nyumba yangayi, mudzadze mtenderewo. Inda Ambuye bwerani mulowe nyumba yangayi, tifuna kutsagana kutsidya loyeralo, Ambuye dzanja ngwireni. Ambuye amakhala okonzeka kutigwira dzanja, koma nthawi zina chifukwa chochepa chikhulupiriro, nthawi zina monga ndanenera kuyiwala zazikulu zimene atipangira, timayamba kukayika, timataya mtima. Munthu amene ndotani atakayika muja Ambuye Yesu akuletsa nyanja, akuyikalipira khalabata. Koma tisanafike kumeneko tikuona zimene akuchita Ambuye Yesu. Pamene ophunzira aja akukuwa ali ngati pa mayeso a chikhulupiriro chawo, Iye analipe, amaona zonse, he was in control. Zilipo nthawi zimene timapanga perceive, timaona ngati kuti we have a sleeping Jesus, we have a Jesus who doesn't care. It takes faith, it takes courage to trust a sleeping Jesus. Zimakhala ngati Yesu akugona nthawi zina mmoyo mwathu, usembe utathina, banja litathina, ntchito itathina, moyo utathina, chuma chitathina, nkuona ngati Ambuye sakusamala. Kodi simukuona kuti madzi akudzadza? Ambuye Yesu akunena kuti musakayike, ine ndine amene ndimadziwa zonse, ndine amene ndikuyendetsa moyo. Timpempha Ambuye atipatse chikhulupiriro choma mukhulupirira ngakhale pamene tikuona ngati akugona mmoyo mwathu. Ambuye sagona, Ambuye saodzera, ndife amene timangosintha kaonedwe ka zinthu. Ambuye atithandize kumatsegula maso athu auzimu kuti tizizindikira kuti Mulungu ali nafe, kuti Mulungu amakhala nafe. Ndipo potero Ambuye afuna ationetsenso kuti ilipo nthawi mmoyo muno imene tingaganize kuti boti lathu limira. Kupemphera tikupemphera inde, koma tikuona kuti I think izizi sizitha bwino. Jesus is assuring us kuti no matter mafunde atakula chotani, boti silimira because he is in charge of everything. Komano pali phunziro lina limene limandisangalatsa kwambiri ndi mthenga wa tsiku la lero. Izi ndi zimene amakonda kulalika kwambiri Bambo Rafael Pilingo. Akunena kuti
mmene amakwera boti lija, mmene amauyamba ulendo uja, ophunzira aja ndi experience yawo ya panyanja amadziwa china chilichonse chimene chikuchitika. Ndipo zoti madzi aja akulowa anali akuona ndithu, koma chifukwa chotayirira chizolowezi chanankholowa chinazulitsa mbatata. Madzi akulowa pang'ono-pang'ono, koma chimene chikudabwitsa ndi nthawi imene afuula madzi atachita katondo, madzi atadzadza kale, madzi atafika m'khosi, pamene amati Ambuye simukusamala. Pali phunziro la mphamvu loti ino ndine titenge. Nthawi zina m'moyo mwathu timaona madzi akulowa, ziphaliwali zikuomba, nkumaona ndithu ndowa yoyamba yalowa, ndowa yachiwiri yalowa, madzi ali hafu afika m'mawondo, timadzakuwa madzi atafika m'khosi. Chimene tikufuna kutanthauza ndi mawu anchonena kuti tisamalole kutayirira zinthu zina, timadzapanga regret zinthu zitaonongeka, timadzakuwa bwala na anzathu kuti Ambuye Yesu was there. Inde Ambuye amakhalapo monga tanenera Salimu ija kuti amatiperekeza, iye amatisamalira, iye amaombola anthu ake. Koma pali zinthu zina zimene chifukwa cha chibwana chathu choti sititha ngakhale kuyitana Ambuyecho, zinthu zimatha kuonongeka. Anthu nkumakuwuza kuti zimene mukupanga moyo ukukhalawo banjali likukanikani, kumazitenga for granted, kumadzazindikira banja lasokonekera. Anthu nkumakuwuzani abambo palishi musamale nawo awa akusokonezani zachuma, idalephera pali chikhanso ya mbuyo, ife osazimverayi. Timadzazindikira paparishi zachuma zitalowa pasi, anthu atasiya kupereka mtulo, anthu atasiya kupereka masika, anthu atasiya kudzikhuthula nkhani zachitukuko. Tisamadikire madzi afike m'khosi, tizimva zimene ena akunena, tizikhulupirira zimene maso athu akuona. Chimodzimodzi mwina achinyamata, iwe mnyamata ofuna umanga naye banjayo, tiumudziwa ife ameneyo sindi woyamba. Chikondi anzako mulekere, chikondi ndi anthu awiri, love is between two people, wachitatu ndi osokoneza. Ndi anthu amangoti ayi tiyena zoni, ndizimadzafika pena madzi amadzadza, madzi amafika ali m'khosi. Tisamadikire pamenepo. Every time tazindikira kuti something is amiss, tisinthe moyo wathupi, komanso tinkodole Ambuye here and there kuti achitepo kanthu. Ambuye tithandizeni tsiku la lero, poyamba kumakukhulupirirani kuti ngakhale panyanja madzi alowe motani mchombo, inu mulipo, inu muli in charge, inu muli in control. Chachiwiri mutithandize kuti tizikukhulupirirani kuti mudatiuza, mudatilenga, mudatipatsa moyo sakuti tidzafe ndi kuzunzika, koma kuti tiolokere mbali ina ya moyo, moyo osatha. Nthawi zina chifukwa cha zokhoma zimene tikukumana nazo, timayamba kuganiza kuti Ambuye mwatitaya pakati pa nyanja. Tithandizeni Ambuye, tionjezereni chikhulupiriro, muthandizenso onse amene akukayika tsiku la lero kuti Mulungu amayankha ndi kumva mapemphero awo. Ndikufunireni tsiku lopambana. Kodi iyeyu ndani oti ngakhale nyanja zizimumvera? Ambuye ndopambana, Ambuye ndochiritsa, Ambuye ndoyeretsa. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.